Oke guys, kita mancing lagi hari ini. Ini spot Kapuas. Ini yang punya warung, punya Kato. Nih kawan saya nih, Tony Suhendro namanya. Ini sungai spotnya guys. Semoga ada rezeki hari ini ya. Air sih agak tinggi nih. Ini spotnya nih. Ini mantap nih. Oke, selamat pagi semuanya. Kita mancing lagi. Sekali ini spot Skayam. Spot Kapuas salah. Spot Kapuas. Salam satu joran. Kita mancing udang lagi. Untuk yang sekarang kita mancing ada gunakan 3 umpan. Biasanya kita cacing nipa. Ini kita ada suara orang cari pakai anak udang, cacing nipa dengan cacing tanah. Oke. Semoga ada rezeki teman. Strike guys. Allah, hai. Semua sangkut kena dia. Ikan kampret. Ini namanya ikan kampret nih. Release. Dua pancing dia terus guys. Parah nih, ini dalam ini nih. Malas megang ikan nih guys. Banyak lendir. Makan dalam lagi nih. Hah? Satu ya baru bang? Anak sungai ini bang ya? Anak sungai ini kah? Dalam ke bang? Dalam. Kan biasa kalau dapat pancing udang macam kan? Pinggir nih. Ini mau ambil cacing untuk umpan pancing. Ikan ke udang? Memancing ikan ke udang bang? Udang enggak? Nice.
Lagi guys, ikan guys. Nggak tahu ikan apa nih. Strike nih. Lais lagi guys. Lais lagi. Bau. Strike guys. Oke. Udang telur guys. Lumayan tambahan. Masuk Taiko. Lupa rekam guys, tadi dapat durian di air. Ini dia guys. Sambil istirahat kita makan durian guys. Ini fresh ya. Mantap. Lato-lato. Mantap guys, durian. Dikit, enggak enak. Gila enak tuh. Anh kia bắn cho nó. Ồ. Anh chơi với mấy trăm người chạy nha. Masa tak ini air luen. Có gì nữa không? Budak tuh enggak cuci tangan guys, makan. Jalan. Makan. Lapar guys. Lauk mie guys. Mau masak udang lupa bawa kompor portable kita. Rokok diisap angin.
sia-sia kau minta rokok itu kan tak bisa. Apa nak coba habis rokok aku nak dia. Hilir kak, ulu. Tengah. Dia sekalinya. Awal-awal turun pakai anak udang langsung dapat. Oh, udah busuk udang enak mau makan ya. Aku bawa ikat satu pancing kan. Hah? Dosa. Baru ikat yang kedua. Ini yang makan dia. Kami makan pasti tidak lama. Ini puncaknya ke bawah. Sekali pun saya tak putus. Ikan ngelik-lim. Enggak. Sekali ku angkat dia enggak ada. Saya tak angkat. Budak tu suka lawak dia budak tu. Budak tu suka lawak budak tu. Ini sekali bang. Dia goyang lagi kena marah lagi budak tu. Jangan nyandar. Budak ni. Nyandar terus. Patah pinggang. Orang capek ngimbang dia. Badan kukus nak mengimbang dia terus. Lama tu. Ui. Besar guys. Mau sangkut guys. Hilang. Masih guys. Patan guys, ini dia banyak ikannya guys hari ini guys. Udang apa ekor ya, jadilah ribuan ekor sih telur ini banyak nih. Nah ini kalau netas jadi ribuan ekor aku dapat. Lais guys, tadi pakai pancing ikan. Oke lumayan. Nah, gimana kawan?